shale nini achai mani se nini shale nini tong thong mani se kai torni khai ro male nini shakao se Ajai masha, dong thok nini, ajai masha. Hamari renai sachini afale nono te dul mangtong tha Hamari renai sachini subraile nono chuba mangtong tha Bishi brum brum ono nini ayogo kai torni muchung te no Bishi brum brum no nini ayogo kai torni nai matai no thok nini achai ma shale nini achai ma